Turbo Touch propane ini sangat cepat sekali dalam memanaskan. Di sini kita coba dari 30-an derajat ke 1000-an derajat Celcius, tercapai hanya dalam beberapa detik. Kami juga akan memberikan contoh suara dari Turbo Touch waktu dimatikan. Mungkin ini yang dimaksud dari teknologi swirl atau api yang berputar. Suaranya mirip sebuah bor yang kami matikan.